Allez, déi schéin, schéi Vakanz. Oh, Freck, sinn der Freck vun der Hochzäit vum Luc. Schéi Vakanz, passt gutt op iech op. Bréngt mer ganz flott Opname mat nik ze vill zoomen, nik ze vill wackelen. Allez, maat et gutt Fatzaten an passt op iech op he. Majo, et waren 3 jonk Schüler, Studenten, déi sech an der Studienzäit kennegeléiert hunn, och vill ronderëm gereest sinn, vill Misär op der Welt gesinn hunn an d'Initiativ geholl hunn, fir kleng Gester ze maachen, Suen ze sammelen an am Burkina Faso ze investéieren. Ech mengen deemools ware mir déi éischt Kéier hei mam Camille, du ware mer vu Lëtzebuerg aus mer mat enger Jeep ënnerwee, si mer hei ukomm, si mat der Jeep an hinnen erzielt hunn, datt mer 11.000 oder esou vill Kilometer gemaach hätte fir si besichen ze kommen an d'Duerf. Ech si ganz optimistesch. Bis elo gefält mir gutt. Nom Luc ass esou geängst ginn, do hat ech bëssen Angst vir an der Vakanz, hien awer e schwiereg Charakter ass an ech mengen d'Hi mer selwer auszehalen. Ech packen et nach déi 6 Deeg wou ech hei sinn. Décke Schnësser. Gëff mer enker, gëff mer enker. Ok Luc, your turn. Maja, ech sinn och ganz impressionéiert vun der wonnerschéiner Landschaft hei. Voilà, hei ass elo de Village vu Buggenham, wou mer déi Schoul sollen opriichten. Klengt Dierfchen, et scheint sollen hei 535 Léit wunnen. Ee vun deene Kontakter war iwwer de Marcel Scheidfeller komm, deen schonn an de siechzeger Joren hei war an iwwer laang Zäite mat de Jongbauern a Jongwënzer hei am Burkina och Projeten lafen hat. Dix ans après. Dix ans après. Le, le monde est petit. Là, vous vous connaissez? Non. Oui. La première fois, on s'est rencontrés il y a 10 ans, ici. Et c'était justement Nazer qui nous a montré son village. C'est ça. Et c'est grâce à lui que finalement, Ouais. on est arrivé ici. Oui, oui, c'est ça. Et on a construit l'école. Vous avez construit l'école. Voilà. C'était pas facile, puisque bon, l'école était un peu dissociée du village et j'étais entouré, ce n'est que des arbres et autres. Mir hunn dunn och eisen Entrepreneur selwer gesicht déi Zäit. Mir sinn hei duerch d'Stied gelaf, Präisser kontrolléiert an nogefrot, wat kascht eng Dier, wat kascht ee Sak Zement. An jo, wéi mer dunn e bëssen eng Anung haten, wat dat kéint kaschten, dunn hu mer dunn no engem Entrepreneur gesicht an du guff dat och dat Joer drop scho gebaut. On va acheter des cahiers, des gommes, des règles, bon, tout ce qui est nécessaire pour la première année, mais aussi acheter le matériel nécessaire pour, pour l'instituteur. J'ai reçu 10 tables bancs seulement de l'État. Donc, que ce soit les livres, les cahiers, c'est Soleil dans la main qui amenait et les vivres. Donc ça a tout soutenu l'école. An zënterdeem an där Schoul si schonn iwwer 300 Kanner, déi schonn 6 Schouljoer gemaach hunn, an da sinn der elo nach 150 ënnerwee. Zu Lëtzebuerg sinn der ëmmer erëm, déi der d'Fro stellen. Jo, bass de iwwerhaapt sécher, dass déi do ënnen dat iwwerhaapt wëllen, wat dir do maachen, wat dir do maacht? Ce qui les a marqués vraiment, c'est la construction de l'école et que tout le monde était content, même les élèves étaient contents. Un jour, Camille a demandé à la population leurs besoins et les gens ont eu à citer qu'ils veulent de l'eau et la banque de céréales et puis le moulin. Also wann all Kéiers wou mer komm sinn, hate mer Versammlunge mam Duerf. Do huet d'Duerf sech dann och ausgedréckt. Jidderee koum och zu Wuert, och d'Fraen hunn hir Wënsch ausgedréckt. Dofir, et ass schonn eng konkret Ufro an doduercher sinn dat och Projeten, déi dann och nohalteg sinn, well si si selwer brauchen an wëssen och, wat se mat der kënnen ufänken. Wiisst ee ran. Jo, lues a lues kommen natierlech déi Responsabelen ëmmer méi grouss Decisiounen, déi ze huele sënn, wou een era wiisst, wou een ëmmer nach bäiléiert, och elo nach. Déi aner fannen se wenig. Si haten bei 4 musse froen, wéi den Auto sech voll sëtzen. Se fiert un ee Platz an an de Responsabel hat den Tut, obwuel se keng Ahnung ass, schwätzt keng Franséisch. Ech hunn alles matkritt. Si grad zu Ieselen hei am Nationalpark. Mais vous pouvez dire au chef que vraiment, encore une fois, on s'excuse, comme, comme ce matin, on a, on a, oublié, on a vraiment oublié les cadeaux pour eux. On est un peu gênés, mais euh, on va revenir. Nous, on est une association laïque, donc qui, qui, qui n'est ni euh, chrétien, ni musulman, ni euh, judaïque, rien du tout. Et donc, nous, on peut pas... Euh, on peut pas financer une école arabe. Non, c'est pas arabe, hein. Et ginn ëmmer erëm Schrëtt zréck, ginn ëmmer erëm vläicht och kleng Enttäuschungen, déi een zréckgeheien an de Gedanken, wou een natierlech ëmmer muss bäileeën. Et ass sécher een ee Prozess, fir esou eppes ze bauen. Et gëtt een oft ongedëlleg, mengt et misst méi séier goen. Ok, on y va. Yeah man. Let's go. On essaie de trouver des solutions ensemble, mais quand eux ils viennent faire leur travail, là aussi il faut qu'on soit ensemble. Et donc quand il y a des situations où vous ne comprenez pas, il faut direct comprendre, donc poser les questions au bon endroit. Ouais, j'ai appris la patience, quelque chose que, qui me ressemble pas trop. la patience et puis après c'est le contact humain, c'est quelque chose qui est quand même assez, euh, assez vivant au quotidien et c'est euh, ouais, il y a une simplicité dans les rapports qui sont euh, très chaleureux, très conviviaux. On est habité en tout. C'est 53, euh, donc c'est un peu difficile, mais on arrive hein, à faire la cuisine pour eux. Voilà. Oh Lisa. Elles sont beaucoup plus spontanées. Hein. Il faudrait les prendre. C'est vraiment des, des, des... On est en train de téléviser. Je ne savais pas. Mä hei ass dann een Terrain, dee mer selektionéiert hunn, fir eventuell eist Kannerheem opzebauen. Wann Der genau kuckt, gesitt Der, datt do keng Konzessiounen drop sinn an och keen, d'Felder net beackert sinn. Dat heescht, mir wëllen och net an eiser Philosophie de Leit hir Haiser ewechhuelen an och net hir Felder, wou se dann eng Kéier d'Joer hir Ernten drop kënnen bewirtschaften. Ici, nous aurons une cour commune. Voilà, qui est vraiment, qui sera vraiment un espace. Wat eis ëmmer interesséiert huet, ass, wéi kënne mir och hei am Fong geholl Konditioune schafen, fir wierklech optimal Liewenskonditioune fir d'Kanner, wou se och kënne gutt opwuessen. An hien ass do mat flotte Konzepter komm, fir eeben op d'Klimaverhältnisser ze reagéieren. Wéi kann ech am beschten d'Gebaier schütze géint d'Sonn, géint d'Hëtzt? Et sinon, ancestralement, il y a une grande intelligence, mais qui est perdue à des profits tout simples de, de construire pas cher et vite en ville. Nando est le seul espoir pour devenir des hommes de demain. Afin de bâtir un Burkina Faso où il fait beau vivre. Jo, do war et mer net bewosst mat deem Saz, jo ok, ech sinn dobäi, jo, ech freeë mech, wat dat wierklech fir eng Verantwortung heescht. Et huet ee vill Décisiounen ze huelen, dat geet vun bis, dat geet vu wat fir eng Salairen kréien eis Leit, déi heiënne schaffen. Mir hunn der momentan ëm 34, déi mer hei agestallt hunn, wat een enorme Montant ass. Dann hu mer eis super Tantine, ouni dat iwwerhaapt näischt méiglech wär hei, muss ech éierlech gesot soen. Dat ass d'Häerz vun der ganzer Struktur. Si kennen d'Kanner, si wësse wou d'Besoine leien, schaffen och aktiv mat, brénge sech mat an. Je fais la garde, je les aide dans leurs devoirs. On a eu des formations pour pouvoir suivre ces enfants. J'ai le cœur plein de joie de voir ces gens investir pour ces enfants. Jo, ech war also 2014 deemools mam Camille hei nach zesummen. Et war de leschten Dag, wou mer hei waren, ier mer dunn heem gefuer sinn. Et war an der Reenzäit. Si mer daags moies du fortgefuer an owes ass dunn de Fliger gaangen. Ja, dann denkt een éischte Moment, et ass alles eriwwer. Wann een da erëm hei sëtzt no e puer Joer, da seet een, et ass esou schéin, datt een de Courage zesummegeholl huet a erëm zréckkënnt op d'Plaz. Ech war 9 Mol virdrun mat mengem Mann hei an ech sinn immens frou. Ech sinn déi Rees sécher mat gemëschte Gefiller ugaangen. En guise de remerciement, la nation entière, la nation entière, je dis le Burkina Faso a prévu de décerner des médailles à titre posthume à ses amis, à ses vaillants guerriers. War natierlech am Ufank de Schock, mee et huet sech keen d'Fro gestallt, dass dat kéint d'Enn bedeiten. Ganz éierlech, fir eis war et kloer, dass mer engagéiert waren, souwisou schonns, an zu deem Zäitpunkt jo och schonns 40 Kanner an deene provisoresche Strukturen haten, deenen Haiser, déi mer gelount hunn. Mir huet och eng Verpflichtung vis-à-vis vun deene Kanner. Wousst, datt ganz schwéier Momenter géifen op mech duerkommen, wousst awer och, déi Virfreed war immens grouss, fir déi Leit all erëmzegesinn, déi Kollegen, déi Frënn, déi Bekannten, Partner erëmzegesinn an d'Kanner. An et war sécher déi richteg Entscheedung. Jo, ech muss soen awer elo mat deem ganze Grupp hei ze sinn, och datt d'Anne dobäi ass, déi all déi, déi wierklech, also och dem Camille ganz no stungen, d'Frënn vun him a vun eis, dass déi elo all dobäi sinn, dass dat awer jiddereen dréit an mierkt een einfach, dass an der ganzer Ambiance et eis gutt geet dobäi an dass dass mer am Fong emotional esou gesinn kënne Fridde schléissen. Il y a eu un grand changement au niveau du village, qu'ils avaient peur, mais maintenant, ils n'ont plus peur parce que ils savent bien que vous n'allez pas les laisser tomber. Et hofft een, et mécht een eppes Richteges oder eppes Guddes. Wann een da sur place ass an et kann ee sech dovun iwwerzeegen, dann ass dat einfach herrlech. Grâce aux Luxembourgeois, avec le peu niveau que j'ai, on m'a aidé à grandir. Jo, dat sinn Momenter, wou s de denks, ech mengen, datt mer, datt mer richteg ënnerwee sinn an datt et einfach ëmmer erëm flott ass a wichteg ass, och erofzekommen. Parce qu'en tout cas, c'est comme si, bon, je suis de la famille.